Hola mis queridas amigas, nuevamente con ustedes, ofreciéndoles lo mejor y más natural para el desarrollo de una vida saludable y de calidad. Antes de realizar esta receta, por favor consultar siempre con su médico de cabecera. Y así evitar cualquier reacción o inconveniente frente a algún ingrediente. Ahora sí. Les recomendamos poner mucha atención a la siguiente información. En este artículo vamos a mostrarle cómo hacer este remedio milagroso. Usted se sorprenderá por los resultados, solo confíe en mí. Es muy sencillo, solo tiene que hacer esta bebida casera y beberlo antes de irse a dormir cada noche. Este jugo casero le ayudará a eliminar la mucosidad, que es una de las principales razones por las que roncamos. Y olvide, ya que esto también es muy importante, asegúrese de que utilizar frutas y verduras orgánicas, porque no contienen los productos químicos nocivos y pesticidas que otros productos sí tienen. Usted necesitará los siguientes ingredientes. Media taza de agua. Medio limón. Un pedazo de jengibre. 2 manzanas. 2 zanahorias. Indicaciones. Es muy sencillo, solo tiene que poner todos los ingredientes en una licuadora y mezclar hasta obtener una mezcla agradable y homogénea. Y no olvide de beber este jugo casero pocas horas antes de irse a dormir. Necesita beber este jugo antirronquidos, pero también debe tener cuidado y evitar ciertos tipos de alimentos, ya que empeorará la condición. Estos son los alimentos y bebidas que debe evitar. No comer alimentos que son difíciles de digerir. Asegúrese de evitar consumir alimentos y bebidas procesadas. No beba demasiado alcohol. Deben evitar alimentos fritos. Evitar comer demasiado chocolate. Comparte con tus familiares y amigos en las redes sociales. Suscríbete en mi canal, y no olvides darle like.